chini mothani youth rock Christmas ni decoration ni bagai onek tong tholai ja oro chini taklai ni Christmas ni leader juk tongo khoroksa gaingo tongo chini mothani me youth rock members of yango bo kam khlai ja jotono khatung khaja ke musin decoration ni mani rok nungkun kok sanda ni cái hàm bơi xứ mà ruộng cũng quay lên nó chỉ đi mất thì rất đòi yon em bao rồi đó sao một sự rất là bài lấy khỏe mạnh đó nhé tay vừa tầm một xin đi yon đồng phải nhé bao rồi bữa sao một phải cái đi chúng mình xung quanh này cái tay cho một nãy trong đi video nó sẽ sang bay khắc giờ ra nó ở bài cái nào Christmas thì rất là nó khắc cả hàm bài cái chi bài buổi giang qua đó hàm dâm mà bài khỏe nhé rất là khatung khaja tổng thong bài cái nó sự chỉ sợ sự nó sao nó làm sự lại nhé belai ham bai norok amo tam selam tong sagari kisa amo tam mongkha kiting norok selam tong man tabu komo amo gitu decoration orang terus kamu renang bagai naik ke kayaknya sudah belai ham bai naik pakai jalan naik ke kayaknya ya gue senang rak dah masa ada apa tunggu. Lupa. Tam dong itu orangnya bol. Sana lagi. Samung kelaionnya khaksang kha. Dini joratei. Dini joratei. Nungsung deh. Kini samung kelai belai khaksang kha. Aing ngono romnugui makana sini ka. Maya ko haibano seng tai puskani salo seng ngono teo nai turuna nai nyai. Asuna hambai. Tong ko tai se samung kai nai. Bok sama. Rito ni kan kena tuk zawang. Tong ko samung bagi. Amrak sab-sabe khaja nai tong ko yang jo to. Ai nong no phunu kana phataro bahanya. Lighting amrak rezang nai. Amma thangnai bisiwa pai mani. Amma taklai rok pai mani. Baksa ke nosong thang kya lighting rok chini nai chokung ta sini star ta goro bok saro di rok bunla tong khata o jaga lokas nai chung chuk su ka Kacin Charles Sorat Chodar Baptist Church. Tong ko kubang ma nyo mane ligala joto no yang joto samu kai jane kubang ma sab sapai Oro bo kam soli tong kha Norokam tam selam tong yang sesnamo angrom nangkrom mai sini se tong yang tam selam tong Christmas decoration ni. Christmas decoration boro na bagai mo Almost nai. Amo kamun bagai dice ni bagai belai nai thop Nung selam baik kok Amma
tay cái sơ sơ nó mới trồng đào gỗ cái sơ bay cái tạt tay cái sơ tạt 이거 알아? patlang khara. Masa kamu? cái tay sơ tini ke next day ta wishe han hai sang chini decoration paya khuni bagai sang ta wishe tini ta wishe salsa naragi sang samro khlai chongo che paya sak sang ba kena khlai engineer sahab samro kaina engineer gusa gana engineer musik design yang ke tupi malik yang ke bahasa nai Charles bising rok bo ligilagai rok ngai chong kha tam ning ka samrok khlai chong mani bagai paisu gya kuni bagai tai ko tini ke final ta uskang ning ke trailer ta hajin ribiang mori thangasa magana pai mani Norok sang no kiting senama nang mani sang ko jaga no ro je kucuk sakawa abo nai chok lanya ni bagi no gabrok lighting ro man bagi jak tam nai chok ngi chong kha norok ke khani chong bor nai hini nyo ga jaga re jak na nyomo nai chok klai yang fatar bu samong klai chongo Hanta joto na jani ja samro khlai chongo baksa ba decoration ri rok buo baksa ba mo khlayu joto janja ke yang bai singo baksa joto khlayu ta ra ka hanai chok no hanai chong ma no video sini khlai bu ka tang bodi ko chong samong khlayu ang bo khlai ma pore no ko video rok guguri kisa kisa nor no pununan bagai khlai chong tang khai tini ingke pai thak decoration aban bagai joto no par khlai final decoration no khlai be ka ge tai no video no pai thak sara nai chomani bagai no joto no ham bai tesa ge tai no ani video no chaja khan ke like khlai ready subscribe khlai ready tai asuk no nai chong di video no pai thak sara cảm phải thế nào sẽ tổng lên cái đó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn